Morning Jack. Nde dzulo pa 10 March 2025 kwachitika ngozi yapa nyanja. Ngoziyo yapangika ku North Sea kumbali za ku UK. Mashipi awiri akuti apanga ngozi agundana. Shipi yoyamba dzina lake ndi Solong. Solong ndi cargo ship inanyamula makontena katundu ya ku Portugal. Imachoka ku Scotland imapita ku Netherlands. Nde shipi ina dzina lake Stena imene yono nde tanka ya USA inanyamula mafuta imakatula ku base ya USA mafuta a USA ame ku Navy. Nde tankayo inali yone yoti yapanga anka yaima pamene inalipo eti yone yoti yamangiridwa sikupita kwina kulikonse. Nde akuti kunali chifunga kunali fog kwambiri ateso kumaoneka angopeza kuti tanka ili stationary sikupita kwina kulikonse kwangodulukira Solong ija ikuthamanga ati inali kuthamanga 16 knots yangopita straight kukagunda tanka ija. Nthawi yomweyo pabuka chimoto pamene paja nanga si mafuta moto wake osakhala bwino adzaoneni. Nde anthu amene analimo anapeza kuti anadumphira m'madzi. Solong has collided with tanker Stena Immaculate in the outer anchorage. Both vessels are abandoning. Vessels who have firefighting equipment. Ena anapeza kuti akwera ma lifeboats. Koma munthu mmodzi wasowa sakumpezaso. I think akukhulupirira kuti munthu amene yoyo basi wadani wamwalira pamene wina wavulala kwambiri ampulumutsa koma. Nde anthu onse amene apulumuka pamodzi ndi 37 pamene mmodzi wasowa. Ngozi yake yongodabwisa kunena kuti akontena osamaona kuti kusogolo kwa ima shipi ina. Nde dzulo kunatchuka kunena kuti no zomwe zinali mu containamo akuti munali chani, munali cyanide. Cyanide ndi poison uja amene maspy amagwirisa ntchito akakhala kuti asala pang'ono kugwidwa akamaona kuti iye atigwira amangoponya mkamwa nkufa nthawi yomweyo. Ndionera kuti munthu mafa pompo kankutani kangodya cyanide. Nde kunatchuka kuti munali cyanide anthu nkumati cyanide amapita kuti cyanide wambirimbiri mpaka na makontena. Koma lero asintha anu ake ship ya makontena awa kunena kuti ayi munalibemo cyanide. Koma izo nzonena kuti pafunikano maumboni ambiri kuti pamvetsetseke kunena kuti munali chani. Nde tankayo sinamire ngakhale yakhapika pakati yakhala ngati yaonongeka kwambiri. Moto umayaka m'madzi nanga si mafuta koma tanka sinayimire facha amene amazimangira masiku ano akamamanga mashipi awo amayipanga kunena kuti ikhale yayitali kwambiri. Iyo ilinso ndi ma compartment aja amapanga kunena kuti ngati yaboka apa madzi akamalowa penapa ndipotseka madzi aja sapitanso mbali inayi amakhala ngati kuti madzi aja atsekeredwa ali mu compartment imodzi yokha. Ndi mmene amayimangira especially kunena kuti pakapangika ngozi zina zilizonse isamamire. Nde sinamiredi ikadali pamwambapo ngakhale yapsha kwambiri. Nde azaumoyo akudandaula oyang'anira zinyama kunena kuti zinyama m'madzi zionongeka zifa nanga sidzi mafuta zonsezo mwatayikira zimafuta zambiri olonso anthu enaso akhalenso kuti zachita affect madzi amenewo ona kuti asakanikira na mafuta. Nsomba zipezeka kuti zikutani zikufa, mbalame zimene zimadya nsombazo zipezeka kuti zachitidwa affect. Ndi akusakasaka njira yonena kuti chani akapope mu mafuta wakachotse akuti mwina akayika mapaipi pamwamba pamadzipo ona kuti azitani azichosa mu mafuta aja ena akachitidwa mu pampo akupeza njira zosiyanasiyana koma akuti zikhala zodula kwambiri kunena kuti adani akonze wreckage imene yoyo fwa choti mafuta amene waononga kwambiri. Nde ntchitoyo yagwera UK kuti ndiyomwe itakonze nanga si mu North Sea mo madzi amenewo ndi madzi aku UK. Nde ndi ntchito yawo kuti adani akonze zonsezo. Koma imeneyo ndi ngozi imene yapangika dzulo yosamveseseka kuti mpakana kukaomba chinthu choti changokhala stationary chinavuta ndi chani mu containamo. Nde pakali pano akufufuzabe kuti amve kunena kuti chapangisa ngozi imeneyo ndi chani. Iyo inali update chabe dziko kwambiri.